Oh la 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 la, oh la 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 le no. Oh la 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 la, oh la le la la le no. Oh la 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 la, la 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 le no. Oh la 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 la, oh la le la la le no. Oh la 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 la, oh la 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 le no. Oh la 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 la. An hent-mañ a yoa an hent bras, an hent-mañ a yoa an hent bras gwechall da vont diouzh Montroulez betek Keraez. Hein? Hag un dra a zo en tu all d'an hent hag a lavar un dra bennak istorel. Ur plant a vez gwelet aze, ket brulu, an delioù a zo evel delioù brulu, mont a ran da gutuilh unan. Gwelloc'h chom aze hein, peogwir Evel evel delioù brulu int, met n'int ket brulu. Sell diouzh ar bleunioù. Ar plant-se a vez a vez kavet war-dro an henchoù bras peogwir An henchoù a veze graet gant an holl dud hag penaos e vez lavaret ar kurizitioù er Romanichel a base amañ gwechall gant ho kezeg hag an dra-se a yoa boued evit ho kezeg evit evit pa oa bon An dud-se a gemere kezeg treut en atanchoù hag goude-se evit netra peogwir ne dalvent netra. Hag e roent ar plant-se, ar plant-se a zo skouarn-azen e brezhoneg ha koñsoud e galleg. Bevañ anezho 'reent gant dra-se hag ad linot hag ad linot hag e teuent da lakaat ar c'hezeg mat da c'hoazh ha da verzañ anezho goude. Neuze an hent-se ma vez sellet mat e vez gwelet mein e lavaret emaomp war an hent bras. Amañ an hent-mañ a zo anvet hent ar Romaned sañset ha tud a lavar n'eo ket ken kozh-se. Met an hent bras oa Kañv vloaz zo ouzhpenn. Gant delioù e pak pakañ a ra ar c'helien gant e delioù peogwir an douar a zo ar re baour evit eviti. Neuze n'eus ezhomm da bakañ ar c'helien. An douar a zo paour-tre hein, met bon memes ma ma'z eo paour eh eus traoù enni, traoù traoù disheñvel. Aze c'hellomp gwelet Mantaouarc'h ivez, Flash. Martesi amañ. Hag amañ ivez, chom a ra an dour hein, peogwir... Martesi a zo an anv brezhonek peotramant? Galleg. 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 Martesi, aon eus re all muioc'h matre. Ur sizhun zo on paset da drouc'hañ an drez. Kresket eo ouzhpenn ur metrad e dek dervezh. Dek santimetr an deiz. An tourioù bihan, an tourioù bihan ar flash, gwelet a rez, hein? E c'hellomp gwelet brug hag Dactylorhiza maculata, un orkideenn eo. Hag bon, unan bennak a zo outo, aon e weler ivez, hein. Aze e vez e vez ivez unan bennak. Orkideenn, Dactylorhiza maculata. E miz Gwengolo, ar gwennili, mont a ran mont a reont kuit ar gwennili a zo les hirondelles. Hag tri bloaz am eus gwelet an dra-se, ur mintin d'ar vintin pa on deuet amañ e oa n'em boa james biken gwelet Bro-An. Bon, amañ amañ emaomp en ur en ur park. Ar saout a vev amañ c'hwec'h miz ar bloaz abaoe 1992. Hein. N'eus n'eus bet labour all, n'eus ket bet labour all abaoe. Ar pezh a weloc'h eo labour ar saout hein. Ha n'eus ket kalz hein bon petra petra a zrebont? Ben drebiñ drebiñ 'reont broan, drebiñ 'reont lann. Drebiñ drebiñ a reont flash hein, unan amañ, unan ahont, amañ ivez. Traoù brasoc'h amañ. Pa vez pa vez ret bale aze Eo diaes a-walc'h hein. Pe kalet eo ar geotenn-se. Trouc'hañ oa ya, trouc'hañ ar bizied a re a rache ya. N'eo ket re gra hein. Bon aze hon eus brug hag e vez drebet ivez hein. Ur blantenn e anv zo Splachnum ampullaceum. Splachnum ampullaceum a zo un dra bihan kenañ, ne welan ket anezhañ. Ur bluenn melen a ra ha ne sav nemet war ar c'harr-saout e pa vez gleb. An naturour a lavare din ret eo dit deskiñ d'ar saout kac'hat en dour pe e lec'hioù gleb. Amañ hon eus un touarc'heg aze. Hag e-kreiz ar park eo bouk e vez gwelet ul linegred bennak, unan a-ziv, hag ar bleun ar bleunioù melen a zo un artesi o sifraj gwelet a rit? Hag Amañ neuze emaomp en un taouarc'heg e-lec'h ma vez kavet man taouarc'h hein hag bep bloaz ar man taouarc'h a varv hag e A-nebeudoù an taouarc'heg a gresk. Hag evit kaout an taouarc'heg e rankomp kaout un toull e-lec'h ma chom an dour, an dour trenk, an dour yen, hag e neuze e vez kavet man taouarc'h ha traoù all hein, aze eus ivez flash. Ez eus Brouan. Ya, Brouan, Le jonc e galleg. Brouan e vez kavet ivez. Met plijout ar c'hezeg hag ar saout a zo a blij kalz dezho drebiñ balan an dra-mañ zo balan hag al lann hag ar balan a zo ar plantennoù Kalun a zo brug, met n'eo ket gwir brug. Hein. Aze e welomp brug. Hein. Amañ e welomp brug, e bleu, ya, ya. E galleg à quatre angles. Teir ouenn brug a zo hag unan n'eo ket gwir brug hag aze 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 eus Kalun amañ hag e vezont drebet bloaz zo en ul lec'h hon doa Ur maread a balan a yoa savet hag va c'hamarad a lavare din bon ret eo troc'h anezho penaos petra e vezo ne vezo nemet balan ha pa on aet da droc'h anezho ar saout hag ar c'hezeg a yoa e Trebinero.